Doğal Düşün TV'ye hoş geldiniz. Bu programla birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Malum önümüz kış. Kışın grip, soğuk algınlığı gibi bir takım kışla ilgili hastalıklar yaşıyoruz. Ancak şimdi öyle bir dönemden geçiyoruz ki korona gibi bütün dünyayı çok ciddi şekilde etkileyen bir hastalık da var. Bu dönem içerisinde nezle, grip gibi hastalıklara yakalandığımız zaman olası bir koronavirüs veya daha doğru ismiyle COVID-19 virüsünü kaptığımız zaman çok ciddi sıkıntılara yol açabileceği için mümkün olduğunca biz bağışıklık sistemimizde yüksek tutmakla birlikte bu saydığım hastalıklardan mümkün olduğunca uzak durmaya çalışacağız. Bu hastalıklardan da korunmak için özellikle doğal bir takım ilaçlar, şuruplar, pastiller yapma şansımız var. İşte bu seride de mümkün olduğunca bunları size anlatmaya çalışacağım. Takip ederseniz, bildirim zillerini açarsanız bu doğal bir takım ilaçları nasıl yapabileceğimizi öğrenme şansımız olur. Bu programda kekik ve balla yapabileceğimiz bir ilaç üzerinde duracağım. Bu ilaç için bize taze kekik lazım. Bal lazım. Ancak bu balın miktarını şöyle belirleyebiliriz ki o tamamen size kalmış bir şey. Kekik çok yoğun bir acılık verdiği için mümkün olduğunca balla bunu seyretmeye çalışacağız. Ama tavsiyem çok bal kullanmaktansa çok daha acı bir ilaç içmek şifa olarak size çok daha faydası olacaktır. Ama yine de işte 4'te 3 veya tam bir bardak bal kullanırsanız bu yaklaşık olarak sizin rahatlıkla içebileceğiniz bir ilaç olur. Bunun yanında bizim bu suyu çıkarabilmemiz için, kekik sularını çıkarabilmemiz için 4 bardak da suya ihtiyacımız var. Bir de balı inceltmek için sıcak suya ihtiyacımız var. Yani biz balı karışım yapabilmek için kaynatmaktan ziyade sıcak suyun içerisinde böyle bir incelmesini isteyeceğiz. Onun için bir sıcak suyun içerisine koyup bu balı inceltip çok daha rahat birbirine karıştırabileceğiz. Şimdi yapımına geçersek kekiklerimizi yıkayacağız, doğrayacağız. 4 su bardağı suyun içerisine koyacağız ve bu 4 bardak su 2 bardak suyu yani yarısı uçana kadar yaklaşık olarak o da 15 dakika civarında kısık bir ateşte. Çok fazla bu tarz doğal ilaçlar yapımlarında çok fazla ısı kullanmaktansa biraz daha süreyi uzatarak bu içerisindeki etkin maddelerin çok fazla zarar görmemesini sağlayabiliriz. Kekiklerimizi temizleyelim, doğrayalım, içine koyalım ve kaynatmaya başlayalım. Balımızı da sıcak suyun içerisine koyarsak o arada tam istediğimiz kıvama koyuluğu yani viskozitesini biraz düşürmek istediğimiz için sıcak suya koyacağız. Bu zaten benmari dediğimiz bir usuldür. Bunu sıcak suyun içerisine bırakacağız. Yalnız ateşin içerisinde değil, sıcak suyu bunun içerisine koyup bir kenarda bekleteceğiz. Kekiklerimizin gelişi güzel. Yani çok da önemli değil. Suyun içerisinde kaynayacağı için bütün içerikleri ortaya çıkacaktır. Bunu hazırlarken biraz kekik üzerinde de konuşmuş olalım. Suyumuzu koyalım şöyle. Kekik balgam sökücü ve bu öksürdüğünüz zaman böyle zaten stresli bir zamandasınız. Yorgunsunuz, bitkinsiniz, vücudunuz iyice böyle yorgun düşmüş. Öksürdüğünüz zaman zaten o iltihaplar kafanızdaki her noktaya dolduğu için ani öksürüklerde kulaklarınız yırtılacak gibi olur, boğazınız parçalanacak gibi olur, burnunuz yanacak, böyle akacakmış, kan akacakmış gibi olur. O şekilde bir acı çekersiniz. Bu kekik bu acınızı dindirebilecek içeriklere sahip. Bununla birlikte spazm önleyici içerikleri de vardır. Aslında bu soğuk algınlıkları viral hastalıklardır. Ancak bakteriler de bize ciddi anlamda sıkıntı yaratırlar. Çünkü virüsler bir hücreye saldırıp onu kendi istedikleri moda getirdiği zaman zaten artık o hücre vücut içerisinde diğer hücrelerden, sağlıklı hücrelerden ayrılacak bir noktaya geldiği için bu sefer bakterilerin saldırıları da olmaya başlar. Bu anlamda kekik kullanırsak bu bakterileri de öldüreceği için nezlemizi ve gripimizi atlatma konusunda bize yardımcı olacak. Şimdi biz bunu kaynatalım, daha sonra devam edelim.
Kaynayana kadar, yani o köpükler iyice çıkana kadar biraz yüksek ısı verebiliriz. Ancak o dakikadan sonra ısımızı düşüreceğiz. Şu an kapağımızı kapatabiliriz. Kaynamaya başladığı zaman hafif şöyle kapağımızı aralarsak çok iyi ederiz. Bu serideki doğal ilaçlarımızı takip edebilmek için bildirim zillerinizi açın. Abone olmalıysanız, ki muhtemelen olmuşsunuzdur ama olmadıysanız da mutlaka abone olun. Videoları da beğenirseniz, videoları beğendiğiniz zaman YouTube bu tarz videoları biraz daha ön plana çıkartıyor. Onun için bu mecranın da böyle bir kuralı var. Videoları beğenirseniz, kafanıza takılan herhangi bir sorular varsa mutlaka yorumlar kısmına sorun, cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Ayrıca ben açıklamalar kısmına çok detaylı bu konularla ilgili bilgiler veriyorum. Bir takım bilimsel kaynaklar da veriyorum. İsterseniz onları da takip edebilirsiniz ama açıklamalar kısmını mutlaka okuyun. Orada çok doyurucu, burada veremediğim bir takım bilgileri de verme şansım oluyor. Kekiğimizi kaynattık. Ölçtüm. 50 derecenin altında bir sıcaklığımız var. Balımız da akışkan bir hale gelmiş durumda. Şimdi bu kekik suyuyla balımızı birleştiriyoruz. Şimdi bu kekik ve bal karışımımızı kavanozumuza şöyle huni ile beraber doldurmaya çalışalım. Evet. Kekik suyu ve balla birleştirdiğimiz şurubumuz, öksürük şurubumuz ve spazm önleyici şurubumuz hazır. Çok güzel bir kokusu var. Acılığı konusunda artık o tamamen sizin zevkinize kalmış diyeyim ama bence şu, yani tam bardaktan böyle bir parmak daha aşağı bir bal olursa rahatlıkla işimizi görüyor. Kekik şurubunu şöyle kullanabilirsiniz. Grip ve soğuk algınlıkları olduğu dönemler dışında çok kullanmayın ki vücudunuz bu tarz şeylere alışmasın. Bu tarz rahatsızlıklarınız olduğu dönemde 1-2 saatte bir çay kaşığı yutarak bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hiçbir yan etkisi, yan tesiri yoktur. Dolaşımı gibi bir sıkıntınız olmaz. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ancak dediğim gibi bu tarz hastalıkların, bu tarz rahatsızlıkların dışında mümkün olduğunca kullanmayın. Çünkü vücut bu dozlara, bu ilaçlara mümkün olduğunca kendini alıştırıyor. Ne zaman ki biz öksürükten artık boğazlarımız, kulaklarımız yırtılacak gibi olacak, bazı spazmla ilgili sıkıntılarımız olacak, o zaman mümkün olduğunca kullanalım. Onun dışında fazla bu tarz doğal ilaçlar da olsa kullanmamaya özen gösterelim. Bu yaklaşık olarak bozulmadan 5 hafta civarında sizin işinizi görür. Bu da zaten soğuk algınlığı ve bir aile için konuşuyorum. Soğuk algınlığı ve grip gibi sıkıntılar başladığı zaman zaten bu dozda size 5 hafta civarında rahatlıkla yetecektir. Ondan sonra tanesini yapın, bunu dökün. 5 haftadan fazla bu tarz bu şurubu kullanmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.